for the next session. Well, the next topic is about history of Cuba and U.S. relations. Please welcome Professor Ileana González. Okay. See? Okay. I'm going to talk about the U.S.-Cuban policies and the multilateral trade and financial embargo on Cuba. The U.S. economic warfare against Cuba created the multilateral embargo as a weapon to destroy the Cuban Revolution. Using the embargoes as a military instrument and described as a military handbook, the U.S.-Cuban embargo was implemented in the context of diplomatic, ideological, and military confrontation. In February 1962, this multilateral embargo was part of the war escalation against the revolution that attraction, the Russian slow destruction was a war strategy was aiming to undeterminate economical and social the revolution. In some specific circumstances, like Bay of Pigs invasion in 1961 or Mysore crisis in 1962, that military strategy was upgraded to direct naval or air blockade. The antecedent to understand why the economic blockade was also so destructive as a weapon against the revolution, number one is an escalation. Cuba was economical, like Professor Rafael explained, depending from the United States in 1951. In 1959, the United States accounted more than 70% of all Cuban export and 73% of Cuban import. Cuba, on the other hand, accounted for 3% of U.S. export and 4% of import, being the seventh trading partner in both aspects. What were the trade and financial instruments used by the United States to attack the Cuban Revolution in 1959 and 1996? A gradual restriction on the U.S. market to Cuban exports. The U.S. first move was to reduce the quota for the sugar quota in the U.S. market to 700,000 tons. The reduction of strategic Cuban import, oil supply, and refining was the first reduction and later cut off completely. As a consequence, Cuba had to accept the Soviet Union market for sugar export and for supply another demand on energy. The number two, the policies on insulation. After Bay of Pigs in April 1961, the U.S. destabilizing policy shifted to a new plan called Mongoose Plan to determine the revolution using the army as the internal opposition, sabotaging Cuban economic facilities like sugar mill, sugarcane plantation, and factories. The U.S. Congress first approved the embargo against Cuba in September 1961. On the U.S. pressure, Cuba is excluded from the Organization of American States in January 1962. The number third, the embargo law. Kennedy, the Kennedy government in February 1962 was adopted under Kennedy president, and he established a program to end the revolution, extending trade restrictions in February 7 and in March 23rd in 1962. On the regulation for the control of Cuban resources were established.
What were the multiple means and mechanisms provided by the embargo law? Number one, international boycott for Cuban products. No U.S. company could buy any sugar or nickel or orange or anything by Cuba or to any other country. U.S. subsidiaries, like subsidiaries based in Mexico, Europe, Canada, or other countries, could sell or buy any product made in Cuba. Number three is denial of U.S. dollar in Cuban foreign transition, and Cuba could not sell or buy anything under using U.S. dollar. And everybody knows it's the more used international currency in the trade relation. No cheap trading with Cuba. That means any ship with arrive to Cuban port can visit United States port in the next 6 months. The travel ban. U.S. citizens who live in the United States or in other territory is forbidden to visit Cuba on their own. Until 1977, that prohibition was written in the U.S. passport. After 1977, they need a special permit. No U.S. citizen can visit Cuba on private interest as a tourist. Cuban assets in U.S. bank was freezing. All Cuban assets were freezing after the missile crisis in 1962, when the military option, we talk about the Mongoose Plan or Plan Invasion, was abandoned. The economic blockade remained, and the blockade for in the U.S. policies against Cuba. In Lyndon Johnson administration, tied the embargo and upgrade the Cuban refugee program to drain labor force as skilled labor force as professional, doctor, professor, engineer, etc. A migration agreement with Cuban government was signed in 1965. According with this agreement, the U.S. facilitated to Cuban citizens who wanted to leave Cuba a special treatment under the U.S. law. This program to take Cuban migrants to U.S. was called Freedom Flights. The Cuban Adjustment Act, signed by the U.S. President in 1966, granted to all Cuban citizens a privileged status of refugees to allow to get a permanent visa, residence, and become U.S. citizens after 3 or 4 years after arriving to the United States, and still with Cuban has that privilege. In the government, in the period of Fort Carter in 1974 and 1979, the U.S.-Cuban relations were approachment, and the relaxation of the detention took after the Vietnam War in 1973. Restrictions for U.S. citizens to visit Cuba were suspended in May and March 1979. This restriction was also to spending dollar was reduced. U.S. subsidiaries in like Ford in Argentina was allowed to sell cars to Cuba at that period, and President Carter relaxed restrictions to visit Cuba, and the U.S. dialogue was started in Havana. Diplomatic intersection was opened in Havana and Washington in 1977. In 1978, the Cuban government started dialogue with Cuban exile in the United States, and the contact between Cuba and corporations started taking places,
and the charter flight between Miami and Havana were authorized. What happened in the Reagan period, the embargo regulation were reinforced. Reagan reinforced the ties for the embargo, and in that period, the Central American Wars was one factor for that. A new ideology of warfare was launched. It was named Radio Anti-Martí to disseminate the political propaganda in Cuba against the Cuban Revolution. It was broadcasting to Cuba, not inside the United States, no, through Cuba. This travel ban was reinforced. Again, the U.S. citizen was prohibited to travel to Cuba, visit Cuba, and spend money, dollars in Cuba. During George Bush Senior, was the end of the Cold War, but the politics through Cuba was reinforced. The established for the Cuban democratic law and known like Torricelli law was prohibited 600 U.S. subsidiaries to continue selling products to Cuba. During Clinton administration in 1996, was established the Helms-Burton law, law for Cuban freedom and democratic solidarity. The most important title in that law is the title number 3. It says any U.S. subsidiaries in third countries could not establish any kind of commercial relationship with Cuba, and that prohibition and the way prohibition entering to the United States. This restriction extends to maritime field. Ship docked in Cuba cannot stay entering in the United States until 6 months. During Clinton and Bush Jr., they established new regulation. In 2004, George W. Bush applied a new package of the regulation, remittance, enforce the Torricelli and Helms-Burton law, and in 2006, updated this restriction for Americans to travel to Cuba. Other restriction was any part to have nickel or sugar or any products made in Cuba can sell in the United States. The regulation for the control of Cuban resources imposed restriction on the importation of Cuban products to the United States, and in 2012, this regulation will enforce and regulated by the Office of Foreign Relations, Resources Control, and the Department of Treasury in the United States. Criminal penalty for violating the embargo go from 10 years in prison or a penalty for $55,000. In that time, the chartered flights were limited, and they expand the radio and TV market. In 1996, the Helms-Burton law was established,
according with the all embargo regulation, all economic regulations were adopted by the government, by the past government, and they established preconditions for recognition of real change in Cuba. That that means more democracy in Cuba. Title number 2 established conditions for normalization. And the title number 3 was territorial reach. Es decir, traffic with Cuba is confiscated sus property and can be issued a U.S. court. Title number 4 established that the Cuban property confiscated in 1959 to 1966 are recognized as part of the U.S. companies claimed by Cuba and exposed to Title 3 sanctions. Clinton for presidential order from Clinton to Obama, this Title 3 and 4 was suspended until here a Trump administration who finally signed again these titles. What are the impacts of a U.S. embargo on Cuba? Number 1, the 70% of Cuba, like me, were born under the embargo. The estimated cost of these 50 years of embargo is $975 billion, the U.S. dollar. And the most, the most impact in the U.S. embargo on Cuba. Number 1, the prohibition to import U.S. products and equipment, including medical. See, no U.S. company can sell any, including medical products, to Cuba, even if we need it. We are very close. Acquisition of spare parts for medical or other equipment like transplant, health surgery, nephrology, or genetics, in third country require a special license. No access to technology registered by U.S. company. When Cuban suppliers for third country are acquired by U.S. company, these parts are big, we can buy any part. U.S. company can compete with other suppliers to Cuba. Without competition on price, I higher. We need to buy supply for another country for high price. Restriction to register Cuban biotechnology and other products before U.S. authorities using information for the island. Transfers of information, equipment, or technology is illegal, even software to read the static produced by U.S. institutions. Cuba is forced to buy a market where the products are far away and the cost is higher. Material and instrument for like epidemic fight, like dengue, for example, would be cheaper, 30% cheaper, if we buy in the United States and not from like we buy now in Malaysia. Restriction for scientific cooperation between Cuba and United States institutions are very prohibited. So the cooperation that we are so close is very difficult. Access to books, journals from the United States is very difficult too. A Cuban student can graduate from program in
citizenship, restriction for U.S. professionals to visit Cuba, including international events, only unless general license, no for a specific subject. Number 4, limitation to Cuban professionals to attend international seminars, even if it is organized by international organization, because we depend on the visa. And many times they don't give the visa or they give it late and the seminar is over, so no, we can assist to those seminars. International Association Fund can be financed, participate in Cuba, in financed participant to from third country in events that take place in Cuba, if these finance funds come from U.S. bank. They said they prohibit that, so it's better for Cuba to organize those kind of events. So how and why the multilateral embargo is necessary to be ended? Number 1, because it's a high potential for trade between United States and Cuba, because we are very close. So it's very important for that. Where are the likely scenarios? Scenario number 1, if the embargo is lifted or the travel ban is lifted, only on the presidential decision. The Helburton law restricts this alternative, so if even the president wants to do that, it's impossible for the Cuban embargo only is to be under the Helburton law to be approved by the U.S. Congress. So even if the president for the United States want to take the embargo off, they have to come to the U.S. Congress. The other scenario to be a slow motion dismantling or the Swiss cheese scenario. Es decir, make a little holes to the embargo, like open trade travel license to for both. We can visit the United States, they can visit us, make more relation, and increasing the people-to-people contact. I see. Maybe that contribute to more relation between Cuban people and North American people, and maybe they make some pressure to open the regulation or eliminate the embargo. That's it. สรุปสั้นๆนะคะก็คือสิ่งที่อาจารย์อิเลน่าพูดถึงเนี่ยก็คือเป็นอินเทอร์แอคชั่นระหว่างสหรัฐอเมริกากับคิวบาโดยที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือพูดง่ายๆเขาใช้คำว่า economic warfare ก็คือทำสงครามทางเศรษฐกิจกับคิวบาโดยสิ่งที่เขาทำเนี่ยจริงๆเขาใช้วิธีอื่นตั้งแต่การลุกลานการเสี่ยงนู่นนี่นั่นแต่ทางหนึ่งที่มันยิงยาวมาเลยเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่า embargo เนี่ยคือการแบนการค้าขายระหว่างคิวบาและสหรัฐรวมถึงการแบนการเดินทางไปมาระหว่างคิวบาแล้วก็สหรัฐด้วยนะคะซึ่งเขาใช้วิธีนี้เนี่ยเป็นการสกัดกั้นการเขาเรียกเศรษฐกิจต่างๆแล้วมองว่ามันเป็นเขาใช้ว่าเป็น military instrument คือใช้ตัวนี้เป็นการทำลายคิวบาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคิวบาพึ่งพาสหรัฐมาโดยตลอดทั้งการนำเข้าส่งออกสินค้าคือเป็นคู่ค้าสำคัญกันจากตัวเลขที่บอกมาเนี่ยคืออเมริกาเดี๋ยวนะคะส่งออกคิวบาส่งออกนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาประมาณ 70% ประเทศเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นพอเป็นแบบนี้เนี่ยก็เลยใช้วิธีนี้แหละในการจัดการคิวบาคือใช้ Bay of Pigs มาแล้ว Bay of Pigs ก็คือการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยสนับสนุนให้คนคิวบาที่ลี้ภัยอยู่ในสหรัฐเนี่ยกลับเข้าไปโค่นลงฟิเดล คาสโตรคือส่งคนเอาเฮลิคอปเตอร์ไปหย่อนคนลงฟิเดลกับไหมใต้เอาไว้รอบฆ่าวางยาพิษกับไหมใต้
อะไรเงี้ยใครก็ไปตายก็เอาคนนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นขอให้เอาคือคิดว่าเศรษฐกิจมันพังยังไงมันไปไม่รอดแน่ดังนั้นเนี่ยก็คือใช้วิธีการโค่นเศรษฐกิจโดยที่เขาจะเริ่มใช้ประมาณปี 1962 นะคะโดยสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือเขาจะตอนแรกเลยเขาจะเริ่มต้นคือจำกัดโควต้าการซื้อน้ำตาลเพราะว่าคิวบาไม่ใช่คิวบาส่งออกน้ำตาลเนี่ยคิวบาส่งออกน้ำตาลเนี่ยไปที่สหรัฐใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตอนแรกเริ่มต้นเนี่ยเขาเริ่มจำกัดลดโควต้าก่อนหลังจากลดแล้วตัดพอตัดเลยเนี่ยตัดแบบชุบเลยแบบส่งกันเป็นล้านตันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจารย์เอเลน่าก็บอกว่างั้นจะไปหาใครมองซ้ายมองขวาไปไหนดีก็คือไปหาใครโซเวียตก็คือต้องไปสหภาพโซเวียตนะคะด้วยทั้งขายน้ำตาลด้วยแล้วต้องการนำเข้า energy คือพลังงานต่างๆน้ำมันดิบอะไรเงี้ยจากโซเวียตเข้ามาดังนั้นเนี่ยหลังจากนั้นนะคะก็คืออเมริกาก็ใช้ทุกวิถีทางใช่ไหมคะก็คือเริ่มตั้งแต่ทำให้รัฐสภาเนี่ยอนุมัติการเอมบาร์โกรวมถึงอเมริกาก็ใช้วิธีกดดันประเทศสมาชิกใน OS American Organization of American States เพื่อที่จะเขาเรียกอะไรexclude คิวบาออกจากการเป็นประเทศสมาชิกนะคะโดยที่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยคนที่เริ่มนโยบายเอมบาร์โกก็คือจอห์น F. เคนเนดีโดยสิ่งที่เคนเนดีทำนะคะสิ่งที่ทำออกมาก็อย่างเช่นคือบอยคอตสินค้าคิวบาหมายความว่าบริษัทสหรัฐอเมริกาไม่สามารถซื้อขายสินค้าคิวบาได้สินค้าที่ผลิตในคิวบาหรือมีชิ้นส่วนองค์ประกอบที่มาจากคิวบานอกจากนี้แล้วในข้อที่2 U.S. subsidiaries ก็คือบริษัทลูกต่างๆอะไรก็ตามเนี่ยซึ่งอยู่ในประเทศอื่นๆคือไม่ใช่สหรัฐก็ห้ามซื้อขายสินค้าของคิวบาด้วยข้อที่3ก็คือห้ามใช้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรเป็น transaction คือธุรกรรมทางการเงินนอกจากนี้เนี่ย4คือห้ามเรือคือเขาห้ามเรียกอะไรบอกไม่ให้ไปไม่ได้แต่บอกว่าถ้าไปคิวบาเมื่อไหร่ห้ามเข้าพอร์ตอเมริกาอีก6 เดือนในอัตโนมัติคือถ้าเรือลำไหนไปคล่องแวะเข้าไปในพอร์ตคิวบาจะไม่สามารถเข้าพอร์ตของสหรัฐได้6 เดือนข้อที่5คือ travel ban ก็คือห้ามคนอเมริกาเนี่ยไปคิวบาในเวลาต่อมาอาจจะมีการผ่อนปรนนิดนึงก็คือถ้ามีใบอนุญาตก็คือเป็นแบบไปด้วยประชุมราชการอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปโดย private หรือไปเที่ยวอย่างเงี้ยไปไม่ได้ดังนั้นเนี่ยนอกจากนี้แล้วนี่นะคะก็คือข้อที่6ก็คือ freeze ทรัพย์สินต่างๆของคิวบาที่อยู่ในธนาคารของสหรัฐอเมริกานะคะดังนั้นสิ่งที่ถ้าทำตรงนี้แล้วยังไม่พอเนี่ยลินดอน บีชันสันซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนถัดมาหลังจากที่เคนเนดีเสียชีวิตเนี่ยนะคะก็ทำให้มันคือทำให้เอมบาร์โกมันหนักขึ้นแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังเข้าไปช่วยจัดการอย่างที่เรียกว่า freedom flight ก็คือเขาเรียกว่าอะไรช่วย organize flight เครื่องบินอพยพคนคิวบาคนที่อยากอพยพจากคิวบาไปที่สหรัฐโดยเฉพาะอยู่ตรงที่ฟลอริดาเนี่ยนะคะซึ่งการทำแบบนี้คนที่ไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนประเภทไหนก็คือพวกหมอคือคนที่มี educated แล้วสิ่งที่แบบนี้เนี่ยอาจารย์เอมิน่าก็บอกเลยว่าเป็นการเทรนแรงงานเด่นเหมือนกับสมองไหลอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะได้รับ refugee status สถานะผู้ลี้ภัยในเวลาต่อมาอยู่ไป 3-4 ปีก็จะได้ citizen ของสหรัฐอเมริกานะคะแต่ในเวลาต่อมาเนี่ยในสมัยของประธานาธิบดีฟอร์ดกับคาร์เตอร์เนี่ยความสัมพันธ์มันจะเริ่มผ่อนปลนลงเพราะ2 คนนี้จะซอฟต์กว่าดังนั้นเนี่ยในสมัยของฟอร์ดเนี่ยอย่างเช่นมีบริษัทลูกของสหรัฐอยู่ในอาร์เจนตินาเนี่ยก็ยินยอมให้ขายสินค้าให้กับคิวบาแล้วคาร์เตอร์เองเนี่ยก็ยกเลิกการ travel ban ไปแล้วก็เริ่มเป็นตัวกลางในการเจรจาพูดคุยระหว่างคนคิวบาที่เอ็กซายอยู่ในสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็เริ่มมีการเที่ยวบินระหว่างไมอามี่กับฮาวานาอันนี้อยู่แค่2 สมัยคือฟอร์ดและคาร์เตอร์พอกลับมาที่เรแกนกับบุชสวิงกลับไปที่เดิมเพราะเราจะรู้กันเลยว่าเรแกนเนี่ยเป็นคนที่เกลียดคอมมิวนิสต์ขั้นเทพทุกอย่างมองคอมมิวนิสต์หมดเลยไม่ว่าจะเป็นไม่เป็นไม่พี่แกเหมาหมดเพราะฉะนั้นพี่แกก็จะสเต็ปอัพขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะสิ่งที่ทำให้เรแกนเนี่ยสเต็ปอัพขึ้นมาก็คือปัญหาในอเมริกากลางเพราะอเมริกากลางเนี่ยในยุค 80 เนี่ยจะเริ่มมีสงครามการปะทะกัน
ระหว่างฝ่ายรัฐบาลซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นทหารกับกลุ่มคอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นสงครามกองโจรในหลายๆประเทศดังนั้นตัวนี้เนี่ยคืออเมริกาใกล้สหรัฐมากคิวบาใกล้สหรัฐมากกลัว2 อันเป็นเสี่ยงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้สหรัฐเนี่ยอเมริกันก็เลยต้องสเต็ปอัพการเขาเรียกอะไรควบคุมการสกัดกั้นมากขึ้นนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยสหรัฐก็ใช้วิธีคือใช้คลื่นวิทยุที่เราเรียกว่าราดิโอกับทีวีมัลติราดิโอมัลติกับทีวีมัลติเนี่ยเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไรกระจายโฆษณาชวนเชื่อเข้าไปในคิวบาคือมันจะมีศูนย์ส่งอยู่แถวๆในอเมริกาเนี่ยแล้วก็ยิงสัญญาณเข้าไปแล้วก็ไปคล้ายๆว่าโจมตีการปฏิวัติคิวบาในคิวบาเองแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็คือมี travel ban กลับมาอีกคือห้ามเดินทางหมายถึงว่าห้ามใช้จ่ายเงินในคิวบาต่อด้วยบุชซีเนียร์บุชพ่อนะคะก็ยังเดินหน้าวิธีนี้ต่อแล้วก็มีการห้ามบริษัทอเมริกา600 แห่งในประเทศต่างๆเนี่ยห้ามเขาเรียกซื้อขายสินค้ากับคิวบาพอมาถึงในยุคคลินตันเนี่ยทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นบางส่วนอย่างเช่นผมว่าไงต่อนะก็คือของคลินตันนะคะทุกอย่างคือยังเมนเทนยังลักษณะคือการเผชิญหน้ากันอย่างเนี้ยเป็นเหมือนเดิมดังนั้นจากโดยข้อสรุปแล้วถามว่าเจอเอมบาร์โกมาตั้งแต่ปี62จนถึงโอ้โหเกินเท่าไหร่ดี40 ปีต้องมีค่ะถามว่าเสียหายไปเท่าไหร่เขาบอกว่าคนคิวบาเนี่ย 70% ในขณะนี้ 70% เนี่ยที่เกิดภายใต้ระบบตอนโดนเอมบาร์โกแล้วเขาคิดค่าเสียหายในช่วง50 ปีตรงนี้เนี่ยคิดว่าเป็นค่าเสียโอกาสด้วยนะคะ 975,000 ล้านเท่าไหร่วะ 975,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะคือค่าเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วก็มันยังคงดำเนินไปอยู่โดยสรุปแล้วเนี่ยถามว่าการที่เอมบาร์โกแบบนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรบ้างแล้วก็ที่น่าสนใจนะคะก็คือคิวบาเนี่ยไม่สามารถ import สินค้าหรือแม้แต่อะไหล่เครื่องจักรต่างๆเนี่ยจากสหรัฐอเมริกาได้เลยแล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีที่ขึ้นทะเบียนว่าเป็นบริษัทของสหรัฐอเมริกาถ้าคิวบาเรารู้กันดีว่าคิวบาจะเด่นเรื่องของ medicine พวกการแพทย์เทคโนโลยีไบโอเทคอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคิวบาก็ไม่สามารถจดทะเบียนไบโอเทคโนโลยีหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆต่ออเมริกาได้เพราะถูกอเมริกาแบนแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะคิวบาเนี่ยถูกบังคับซื้อสินค้าในประเทศที่แบบมันไกลเกินความจำเป็นอะอย่างเมื่อกี้เขาบอกว่าซื้อวัคซีนซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้ค่าใช้จ่ายมันแพงกว่าที่ควรจะเป็นค่าเดินทางมันก็ค่าขนส่งมันก็แพงรวมไปถึงพวกแม้แต่ของที่มันเป็น humanitarian อะมนุษยธรรมพื้นฐานอะพวกยารักษาโรคอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นเนี่ยต่างๆที่จะเขาเรียก epidemic คือโรคระบาดซึ่งคิวบาเนี่ยอยู่ใน tropical เพราะฉะนั้นจะมีเดงกีซึ่งก็คือไข้เลือดออกดังนั้นเนี่ยแทนที่จะซื้อถูกๆก็ไปซื้อแพงแล้วซื้อมาเลตรงเนี้ยซึ่งไกลมากเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนอกจากนี้ข้อที่10ก็คือมันมีการจำกัดในการความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์ระหว่างสถาบันคิวบากับสหรัฐอเมริกานะคะ11คือการเข้าถึงแหล่งข้อมูลจะยากที่เป็นของอเมริกาไม่ว่าจะเป็นหนังสือเป็นบทความออนไลน์ต่างๆรวมไปถึงเสียโอกาสกับเด็กเพราะเด็กคิวบาเองเนี่ยก็ไม่สามารถไปเรียนต่อได้ในสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็รวมไปถึงไม่สามารถได้ขอทุนได้อะไรอย่างเงี้ยนอกจากนี้เนี่ยแม้แต่พวกนักวิชาการต่างๆจะไปคิวบาจะไปคนจากนักวิชาการอเมริกาจะมาคิวบาก็ยุ่งเพราะว่าอยู่ดีเดินทางไม่ได้ต้องขออนุญาตเป็นพิเศษต้องมีไลเซนส์ด้วยนอกจากนี้เนี่ยคนคิวบาเองจะไป attend อะไรนอกประเทศไปเข้าประชุมอันนี้ก็ยากเหมือนกันก็ต้องขออะไรเป็นพิเศษหรือแม้แต่ถ้าเป็นประเทศที่3จะมาจัดคอนเฟอเรนซ์ในคิวบาอันนี้ก็ยุ่งเพราะว่าสมมติถ้าจ่ายค่าคอนเฟอเรนซ์เนี่ยเขาบอกว่าจะยอมรับได้คือต้องเป็นแอคเคาท์คือจ่ายเงินแล้วต้องแอคเคาท์ที่เป็นคนรับเนี่ยต้องเป็นแบงก์ของสหรัฐถ้าแบงก์คิวบาเนี่ยอเมริกาก็ไม่ยอมเพราะฉะนั้นนี่คือการเสียโอกาสทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการค้าขายเทคโนโลยีการศึกษาต่างๆนะคะดังนั้นเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ทุกอิเลนาหรือคนคิวบาทั้งหมดเนี่ยก็เห็นว่ามันควรจะยกเลิกเอมบาร์โกไปซะเพราะว่าการค้าระหว่างคิวบากับสหรัฐเนี่ยมันมีศักยภาพเพราะสิ่งที่เมื่อน่าจะถ้าเกิดยกเลิกเอมบาร์โกแล้วเนี่ยสิ่งที่จะดีขึ้นก็คือการค้าจะขยายตัวการเดินทางก็จะขยายตัวสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คืออาจจะเป็นสเต็ป by สเต็ปก็ได้แต่เริ่มจากการขยายการค้าก่อนรวมไปถึงการขยายการให้ใบอนุญาตในการเดินทางแล้วสเต็ปถัดมาเนี่ยก็คืออยากให้มีการฟรีเทรดการค้าขายระหว่างการมีเสรีภาพในการเดินทางระหว่างสหรัฐอเมริกากับคิวบาค่ะ อาจารย์ราฟาเอลจะต่อที่ค้างเอาไว้สักนิดหนึ่งนะคะพูดเสริมเกี่ยวกับ US-Cuba relations นะคะ I am not going to get into the details of all this long history. This is the longest embargo in world history, the one imposed on Cuba in 1962. What are the most recent developments about U.S.-Cuban relations? Well, first of all, the United States people have ideas about Cuba. I just want to check a few ideas about Cuba that are shared by the American government, by the American media, and by the American people. And the only way to dissipate those ideas is to come to Cuba and to see with their own eyes. If they are not allowed to visit Cuba, it is impossible that they have a different idea. And this is a circular situation that reproduces stereotypes, that reproduce images about Cuba. These are a few images about Cuba that are shared by the American media all over the world. First, the problem between Cuba and the United States was the Soviet Union. Cuba was a Soviet proxy, a Soviet ally, and Cuba is exporting the revolution. There's no Soviet Union anymore. Cuba has no guerrillas or troops anywhere in the world for the last 25 years, and relations are not getting any better. Nothing will change while the Castros rule. But this guy here is Raúl Castro, and this guy here is President Obama, because President Obama initiated a normalization process with Cuba. So that was possible. That depended only on the U.S. decision. No relations until the democratic transition is reached. Democratic transition is to have a market economy and to have a multi-party system in Cuba. Relations started without this democratic transition. This is the Cuban National Assembly. Everybody's voting the same. This is changing. This uniform pattern is changing. But still we have a one-party system. Number three, we call 17D to December 17, 2014, when Obama and Raúl Castro agreed about beginning normalization, about the starting a normalization process. So the 17D, according to this viewpoint, changes in Cuba now are happening because of this normalization process. So the idea that
President Obama and the Pope visited Cuba, and then the Cubans, like the Sleeping Beauty here, was awakened. Cuba was frozen. Cuba was sleeping, was dormant. And then Obama came into the room, kissed the princess, and the Pope came into the room and opened the windows. And then now Cuban kids know how to play video games because the Pope opened the windows. These crazy ideas that look like a joke are repeated by CNN. If you watch CNN when Obama visited Cuba, if you read the New York Times, when the Pope visited Cuba, this is exactly what they were saying. All changes were because now we have normal relations. Cuba is disconnected with the world. Cubans don't know what is happening because Cubans don't have any access to internet, to email connection, to cell phones, etc., etc., etc. This is a picture I took. This is my picture. No, I have the copyright of that picture. This is a picture I took in South Central Cuba, Trinidad, a beautiful colonial city. You see what they are doing. What do you think they are doing, this Cuban family? Taking a selfie. No, they are talking with their children in Miami. Their children are in Miami, and they are using the phone connection. They have internet access. Do they look like millennials to you? Do they look like millennials, like young people? They are not. This is the granny, who is in the middle. The granny must be 80 years old. So, not just young Cubans have access to internet. So, internet is expanding. Cuba's reintegration in the hemisphere depends on the U.S. This is a Latin American government meeting 3 years ago, before normalization was started, and Cuba is sitting there. So Cuba is part of the Latin American community of governments without the United States. U.S.-Cuban policy reacts to the massive violation of human rights on the island. This is not Cuba. This is not Cuba. If you read about human rights in Cuba, you will never read about killings, about people tortured, about people kidnapped, about people missing, about underground police cells where people are put in prison. You will never read about that. You will read about freedom to travel, freedom of expression, and freedom of political organization. Freedom to travel, Americans have more restrictions to visit Cuba than Cubans to visit anywhere. After January 2013, 6 years ago, Cubans can travel without the permission to travel. You don't need the permission to travel a stamp on your passport. I can show you my passport, I have it here. You can travel anywhere in the world without the permission to travel, and you can stay out of Cuba as long as you want and return. Live and return. Live and return. It is more difficult for an American to visit Cuba than for a Cuban to have the freedom to travel to the United States, unless the Cuban needs a visa, of course. As for freedom of expression, many subjects that were never debated publicly 25 years ago are discussed publicly now. So, I don't know, I am the editor of this journal. This journal is sold in Cuba, in Cuban bookstores. But you can read Cuban internet, you can read, if you read the Spanish, of course, you can read this journal and other periodicals available in Cuba. You will find a lot of critical views about the Cuban government. It is legal to criticize the Cuban government. Okay? It is legal, what is not legal is the third restriction, create a political organization. That restriction is kept. So when we are talking about restrictions to freedoms, there's no travel restrictions, there's no freedom of expression restrictions. There are
restrictions to create a political organization. It is illegal to create a political organization. This is what are the restrictions to individual freedoms in Cuba. And compared with other countries in Latin America, violation of human rights are not the kind of restrictions that Cubans may have. Do you know this guy here? Okay, he thinks that engaging with Cuba, with the U.S. idea of democracy and freedom, will improve U.S.-Cuban relations and the Cuban political system. Well, if Cuba and the United States could engage in normal relations and open embassies and start a sort of dialogue between the two sides, was only because both sides left aside preconditions. The Cuban side, the Cuban president, left aside the precondition to have the embargo lifted. Let's begin normalization and let's continue towards lifting the embargo, but not as a precondition. The American side didn't renounce, Obama didn't renounce, didn't give up about the idea of bringing democracy and freedom to Cuba. But that was not a precondition. So both sides could engage in a normalization process because they left aside preconditions. If we bring back preconditions, normalization is frozen. This is what happened. This is exactly what happened under the Trump administration. Only when the embargo is lifted, relations will increase. Despite the restrictions to visit Cuba, if you visit Havana, you will find Americans visiting Cuba under certain licenses, under 12 kind of licenses that allow them to visit as students. When I get back to Cuba in September, I will start a class to a group of American students from 7 American universities. I will teach a class on U.S.-Cuban relations for a semester. So they are allowed to visit